Arglwydd Iesu Grist, dwi'n diolch am dy gariad anhygoel di drostan ni bore yma. Dwi'n diolch Arglwydd bod dy gariad di fel yr haul yn llawyrchu dros yn gwlad ni, dros yn bywydau ni, a bod chdi ar waith yn ganol y dryswch a confusion y coronavirus. Arglwydd, lle mae pobl yn ar goll a wedi drysu Arglwydd, da ni'n gweddio bore yma bod y gariad di yn treiddio i fewn Arglwydd i fywydau pobl, bod y gariad di ar waith yma yng Nghymru, a bod chdi Arglwydd yn gweithio, bod pobl yn gweld dy gariad di yn ganol dryswch y byd. Mae dy air di yn deud Arglwydd Iesu Grist, os da ni'n ceisio ti gyda'n holl galon Arglwydd, y byddi di'n ffindio ni. A felly bore yma Arglwydd Iesu Grist, fel da ni'n troi mewn gweddi gyda'n gilydd, da ni'n dygeisio di a'n holl galon yn ganol argyfwng y coronavirus, a'r dryswch, a'r ansicrwydd sydd yn mynd ymlaen yn y byd yma Arglwydd. Da ni'n gweddio Arglwydd y gwneud di ddod â dy sicrwydd di i fywydau pobl. Arglwydd, mae hon yn frwydr ysbrydol, mae'n frwydr heriol, ond trwy droi ato ti Arglwydd, mae yna sicrwydd yn dy air di, mae yna obaith yna ti. Ac yn arbennig bore yma Arglwydd, dwi eisiau gweddio dros y rhai sydd yn galaru, y rhai sydd wedi colli, rhai sy'n annwyl iddyn nhw, y teuluoedd Arglwydd sydd yn syffro o dan law yr afiechyd diflas yma Arglwydd. Dwi yn gweddio Arglwydd y gwneud i dorri mewn i bywydau pobl a i cysuro nhw hefo mond y cysur ti yn gallu roed. Dwi yn diolch bod chdi'n agos at y toriedig o galon, a dwi'n gallu gweddio yn hyderus bore yma Arglwydd Iesu Grist, bod chdi hefo y toriedig o galon. A Arglwydd, dwi'n gweddio nid i dorri i mewn, nid i warchod pobl Arglwydd Iesu Grist, nid i agor ffordd allan i bobl Arglwydd Iesu Grist sydd yn teimlo yn trapped yn eu cartrefi. Byddan nhw'n ffendio gobaith y byddan nhw'n troi ata ti. Dwi'n gweddio dros yr henoed Arglwydd, pobl mewn cartrefi, pobl bregus na, y gwneud i warchod nhw o dan dy adain di, ac y byddan nhw yn teimlo safety net yna chdi Arglwydd Iesu Grist. A felly Arglwydd, dwi'n mynd i wahodd pawb wan i weddio gweddi'r Arglwydd, ond dwi ddim eisiau adrodd i Arglwydd, dwi eisiau ni gymryd munud bach i feddwl. A fel da ni, fel Cymru, fel cenedl, yn dod o dy flaen di ac yn adrodd ac yn gweddio y weddi yma gyda awdurdod, bod ni'n gwybod bod chdi yn dduw hefo'r pŵer i newid pethau. Ein tad, y rhynwynt yn y nefoedd, sancteiddiad enw, dele dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canys eiddo ti yw y deyrnas yma, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Hwyl fawr! Diolch yn fawr i'ch gyd am wrando a bendith ar eich wythnos chi. Does dim byd werth mwy a ddaw yn agos, does dim cymhariaeth, ti yw'n gobaith byw. Dy bresennol dwi 'di profi a gweld cariad mor ddwys, lle mae'n nghalon yn cryf, anghywilydd di ffoi.
sôn ddiw am dy ogoniant di, un amgylch hynny gan dy bresennol erion. Pawb, bore da teulu Caersalem. Dan ni'n edrych ymlaen i fod efo'n gilydd bore yma i ni cael clywed gair a addoli efo'n gilydd. Bore yma mae gennym ni Siân Rees yn pregethu a dwi'n siŵr bod lot fawr ohonoch chi'n nabod Siân ac yn caru Siân. Da ni yn teulu Caersalem yn caru hi lot fawr. Mae Siân yn gweithio yn Gaerdydd ar hyn o bryd, yn gweithio i Evangelical Alliance ac yn gwneud gwaith amazing yn Gaerdydd a da ni'n methu hi lot fawr yn Gaernarfon. Ond mae'n bleser bod ni'n gallu clywed be gen Duw i ddeud bore yma trwy Siân. Felly, nawn ni weddio dros geiriau Siân bore yma ac mynd ymlaen efo'r oedfa. O Dad, dwi jyst yn gweddio dros Siân. Dwi'n gweddio dros ei geiriau hi o Dad bod hi'n gallu cael y geiriau iawn i bregethu bore yma. Dwi'n gweddio bod yr ysbryd glân yn ei llenwi hi o Dad yn gallu dod ar geiriau iawn i ni cael dod i nabod chdi'n well bore yma. Da ni'n diolch i chdi Iesu am bob dim a cyfraint da ni'n cael dod i nabod chdi'n well trwy gallu y pregethu o Dad. Felly, coda clona ni bore yma, coda'n llgada ni at y ti i ni cael clustia agored i glywed dy air di o Dad. A da ni'n diolch eto am Siân a bob dim mae hi'n neud yn dy enw di. Amen. Wel, da ni'n mynd ymlaen efo'r oedfa, felly mwynhewch a na welch chi wedyn. Ta! Bore da, ffrindiau annwyl, mae'n dda cael bod gyda chi unwaith eto ac yn fraint cael agor gair Duw gyda chi. Sut ydych chi'n neud yn y cyfyniadau yma? Bydd rai ohonoch chi yn neud yn rhaid dda, eraill yn stryglo. Ac eraill beth efallai mynd i fyny ag i lawr, ond dyna jyst sut mae bywyd ar hyn o bryd, ynda? Un o'r pethau sydd wedi codi gwyn ar yngwyneb i yw bod pobl eisoes yn gofyn i fi, ti di bod ar dy daily walk? Clywch, do'n i'm yn mynd am dro yn ddyddiol pan nad oedd yna gyfyniadau. Mae'n hilarious yn dydi, mae'r genedl gyfan di mynd yn bonkers am eu fitness plans personol nhw. Wedi dweud hynny, mae yn bwysig i cael awyr iach a chydig bach o ymarfer corff. Tybed faint o bobl sydd efo cynllun ysbrydol bersonol? Unrhyw un? Wel, dwi am gychwyn bore yma trwy ofyn cwestiwn reit bersonol. Wrth gwrs, gai fyth wybod yr ateb, cos do'n i'm yn yr un ystafell, ond dwi am ofyn i ti ddim just gwrando ar y cwestiwn, ond hefyd sylwi ar y ffordd rwy ti yn ymateb iddo. Here goes. Wyt ti yn gwybod faint mae Duw yn dy garu di? Go iawn. Oes gen ti'r syniad cyntaf faint mae Duw yn dy garu di? Mae lot o bobl wedi clywed am gariad Duw, ond ychydig iawn sydd wedi profi ei gariad. Gai awgrymu yn garedig, ond yn straight iawn efo chi, pe bai ti a fi wirioneddol yn gwybod faint mae Duw yn ein caru ni, fyswn ni llythrenol yn neidio i fyny ag i lawr efo'n breichiau yn yr awyr yn sgrechian haleluia. Ond os nes di ymateb efo, ie, mae Duw yn ngharu, si ddysgu hynna yn ysgol Sul. Yna wyt ti a fi angen gwrando yn astyd ar air Duw i ni bore yma. Mae cariad Duw tuag at ddynol ryw yn amlwg reit o gychwyn y Beibl. Os ydych chi wedi darllen llyfr Genesis, fyddwch chi'n gwybod be bynnag mae Duw yn ei greu, mae hefyd yn cymeradwyo. Edrychwch chi ar benod 1 yn llyfr Genesis, cewch chi weld bob tro mae Duw'n creu rhywbeth. Mae'n datgan bod y peth yna yn dda. Ac mae hynny'n wir ohono ti a fi. Mae seil bendith yr arglwydd ar bopeth y mae wedi creu. Ond dim jyst creu ti a fi naeth Duw.
Mae ganddo gynllun da a phwrpas anhygoel ar gyfer pob unigolyn, profiadau sydd yn dod ag ogoniant i'r tad, a lles a shalom i ni. Felly dyma'r pwynt cyntaf bore yma. Duw, cariad yw. Dydy cariad ddim just yn diffinio pwy yw Duw, cariad ydy Duw. Dyma sut mae 1 Ioan pennod 4 adnodau 16 ag 18 yn esbonio pethau. Dyn ni'n gwybod faint mae Duw yn ein caru ni, a dyn ni'n dibynnu'n llwyr ar y cariad hwnnw. Cariad ydy Duw. Mae rhai sy'n byw yn y cariad yma yn byw yn Nuw, ac mae Duw yn byw ynddyn nhw. Does dim ofn yn agos at y cariad yma, achos mae cariad perffaith yn cael gwared ag ofn yn llwyr. Os ydyn ni'n ofnus, mae'n dangos ein bod ni'n disgwyl cael ein cosbi, am bod ni ddim wedi cael ein meddiannu'n llwyr gan gariad Duw. Mae rhaid i bob trafodaeth ag esboniad ynglyn â chariad cychwyn efo cariad Duw, a mae dyna pwy yw Duw. Pe mae Duw yn gorfod eistedd yng nghadair mastermind yn trafod beth i cariad, fysa Duw mond yn gorfod pwyntio'i bys at ei hun. Cariad yw pwnc arbenigedd Duw. Fel mae'r adnodau yna'n dweud, da ni'n cael y cyfle i fyw yn y cariad yna. A ddim jyst hynny, gallwn ni fod yn sicr nad oes yna unrhyw ofn yn agos at y cariad yna, achos mae cariad perffaith yn cael gwared ag ofn yn llwyr. Dyn ni'n gorfod bod yn ansicr o gariad Duw, am fod cariad perffaith Duw yn ein rhyddhau ni o'n ansicrwydd. Rwy ti a fi yn bwysig i Dduw. Fe'n creuwyd ni ar gyfer cael ein caru gan y tad. Yr unig reswm bod ni bodedynol yn medru caru yn bod ni wedi cael ein creu yn elwedd Duw. Fe'n creuwyd i brofi cariad Duw ac iddo ef cael y cyfle i'n caru. Gandewch ar sut mae Ephesied 1 yn ei rhoi di. Hyd yn oed cyn i'r byd cael ei greu, cawson ni'n dewis ganddo i fod mewn perthynas â'r Meseia ac i fod yn lân a difau yn ei olwg. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael ein mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hynny yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Clod i Dduw am yr heilioni anhygoel mae wedi dangos tuag ata ni, ei anreg i ni, yn y mab mae'n ei garu. Mae hyn yn mind-blowing. Creodd Duw y byd fel bod e'n cael cyfle i greu bodedynol, fel bod e'n cael cyfle i garu ti a fi. Ac fe'n creuwyd gan Dduw mwyn i ni cael ein mabwysiadu i fewn i'w deulu enfawr. A clywch be mae adnod 5 yn dweud, Iesu y Meseia, wnaeth hyn yn bosib, ac roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Yn drydydd, fe'n gelwyr i ddeall fod cariad Duw yn lletach, hirach, uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Ephesiau 3. Dwi am i chi a phobl Dduw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, hirach, uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw sy'n llawer rhy fawr i brofi yn llwyr, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sy'n gan Dduw ar eich cyfer. Mae ei gariad yn ddigon llydan i gyfro pob centimetr o'r ddaear. Does na'r un lle ar y blaned lle nad yw cariad Duw. Mae ei gariad yn ddigon hir i bara am byth. Rhywbeth ddigon tafladwy a dros dro yw cariad y byd yma. Ond nid felly mae cariad Duw, mae hynny yn ddiddiwedd. Mae ei gariad yn uwch na'n holl beini ac yn ddyfnach nag unrhyw broblem na chamgymeriad. Dyna anhygoel yn de. Tybed pa mor wahanol fyddai'r lockdown yma pe bawn ni wir yn medru dweud bod ni ddim jyst yn ymwybodol o gariad Duw, ond bod ni wedi profi ei gariad yn uniongyrchol. Dwch yn ôl yn rhan 2 i weld sut ddylswn ni ymateb i'r cariad. Wel, bore da. Diolch fawr iawn i Neris, i Siân a Lowri am yn harwain i hyd yma. A diolch i'r bandiau hefyd sydd wedi bod yn arwain y gân. Nawr, yn y gân nesaf, mae gyda ni gân i chi y plant. Mae gyda ni gân
am ferched sy'n dod o'r rhywle. So yn ystod y gan, dwi eisiau chi feddwl o le mae'r merched yn dod. A mae'r cliw mynd i fod yn y gan. A wedyn dwi hefyd eisiau gwybod at bwy nath y merched redeg. Ac yn olaf, dwi eisiau gwybod pwy nath ddod nôl yn fyw. Felly mwynhewch wrando, dawnsio a canu'r gan, a gewch chi weld os allwch chi ateb y 3 cwestiwn yna. Tair merch o Galilea yn mynd i weld y beth. A'n syni canfod angel a golau ar ei wedd. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi. A'n syni canfod angel a golau ar ei wedd. Fa-la-la, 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 la-la-la, fa-la-la, fa-la-la, fa-la-la-la-la. Mi aethant at ei ffrindiau yn redig neb eu traed. Ni chredan stori'r merched o'r gobaith a'i trwy waed. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi. Ni chredan stori'r merched o'r gobaith a'i trwy waed. Fa-la-la, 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 la-la-la, fa-la-la, fa-la-la, fa-la-la-la-la. Mi ddaeth dyn mewn ei canol dechrau ni'r hen gryw. Pwy oedd o'n Iesu Meseia a ddaeth yn ôl yn fyw. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi. Pwy oedd Iesu Meseia a ddaeth yn ôl yn fyw. Fa-la-la, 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 la-la-la, fa-la-la, fa-la-la, fa-la-la-la-la. Fa-la-la, fa-la-la, fa-la-la-la-la-la, fa-la-la, fa-la-la, fa-la-la-la-la. Wel, croeso yn ôl. Yn y rhan cyntaf, wnaethon ni edrych ar 3 peth, sef yn gyntaf mae cariad ydy Duw, yn ail fe'n creuwyd ar gyfer cael ein caru gan Dduw, wedyn yn drydydd fe'n gelwyr i ddeall fod cariad Duw yn lletach, hirach, uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Ond yn sydyn iawn yn yr ail ran, dwi am drafod sut fedrwn ni brofi cariad Duw. Be di'r ymateb priodol i'r fath gariad? Sut fedrwn ni yn yr 11 ganrif ar 20 yma yng Nghymru profi cariad y tad tuag aton? Y gwir yw, mor aruthrol fawr yw cariad Duw. Yn drist iawn, nes di a fi gwahanu ein hunan wrth y cariad yma trwy benderfynu mynd ein ffordd ein hunan. Mae gan y Beibl air am hyn, sef pechod. Mae'n ffordd arall o ddweud bod ni gyd yn mess-ups ac yn doredig. Mae pob un ohonom i ryw raddau yn neud pethau'n wrong, weithiau'n fwriadol, weithiau eraill yn anfwriadol. Da ni'n dweud y pethau anghywir, gwneud y pethau anghywir, yn meddwl y pethau anghywir. Pe bai chi a fi yn medru darllen sgript meddyliau'n gilydd, dwi'n meddwl fysa'r un ohono ni yn rhy falch o'n hunan. Ond pos am eiliad. Cymaint yw cariad y tad tuag aton, fel y danfonodd Iesu Grist i'r byd i farw marwolaeth poenus a chreulon a chymryd arno ei hun holl bechodau chi a fi. Dyma Dduw sy'n mor hael yn ei drygaredd, yn anfon ei fab, Iesu, i farw yn ei lle a gwneud ffordd i'n perthynas â Duw cael ei adfer. Iesu Grist nath cymryd y gosb a'r bai am bob un o'n pechodau ni. Meddyliwch am y peth. Duw ei hun yn hongian ar groes a wnaed o bren a greuwyd ganddo. Yn cael ei cywilyddio, gwawdio, poeri arno, a'i bychanu gan ddynion a merched a greuwyd ganddo. Iesu naeth cymryd y gosb oedd yn eiddo i ti a fi. Sôn am gariad rhyfeddol.
Ond nid diwedd y gan yw honno chwaith. Do fe fi Iesu farw, ond tryden ddiweddarach fe atgyfododd o'r bedd gan goncro angau marwolaeth a rhoi'r cyfle i ti a fi gychwyn o'r newydd. Fel mae Rhufeiniaid 5, adnod 8 yn dweud, dangosodd Duw i ni gymaint mewn ein caru ni drwy i'r Meseia farw droson ni pan oeddwn ni dal i bechu yn ei erbyn. Mae Duw wedi gweld pob mistake, pob pechod, popeth gwirion ac embarrassing dyn ni erioed wedi ei wneud, ac mae e dal yn ein caru ni. Felly sut mae ymateb? Sut mae sicrhau fod y berthynas yma rhwng ni a Duw wedi ei hadfer? Yn syml, trwy ddweud sori a gofyn am gyfle newydd. 1 Ioan, penod 1, adnod 8. Os ydyn ni'n honni yn bod ni heb bechod, dyn ni'n twyllo'n unan, a dydy'r gwir ddim yna ni. Ond os gnawn ni gyffesu ein pechodau, bydd e'n maddau ni am ein pechodau ac yn glanhau ni wrth bopeth drwg am ei fod e'n cadw ei air ac yn gwneud beth sy'n iawn. Yr unig ymateb priodol i gariad Duw yw cyffesu bod ni wedi pechu yn ei erbyn a derbyn ei fyddaiant. Mae'r Beibl yn disgrifio rhywun sydd wedi ymateb i gariad Duw trwy difarhau yn enedigaeth newydd. Meddai pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Caswn ni'n creu unwaith. Ond os da ni am berthynas efo Duw, da ni'n gorfod cael yn geni ddwywaith. Da ni gyd angen cychwyn o'r newydd. Mae cariad y tad tuag atom i'w ffeindio yn y ffaith fod Duw am berthynas efo ti a fi. Mae cariad y Duw tuag atom yn y ffaith ei bod wedi danfon ei unig fab Iesu Grist i farw ar y groes mwyn wneud hynny yn bosib. Mae cariad y tad ddim jyst ar gyfer heddiw o'r bywyd yma, mae'n dragwyddol, fydd yn para am byth. Wyt ti bore yma yn barod i ddweud sori am dy bechod a derbyn maddeuant y tad? Wyt ti'n barod bore yma i wneud penderfyniad i fyw i Iesu Grist? Dwi'n mynd i weddio, ac os ydy'r geiriau yma'n berthnasol, gai wahodd ti i ailadrodd y geiriau yn dy ben. Felly gweddio. Nefol dad, diolch dy fod ti'n fy ngharu i. Diolch fe gen ti gynlluniau da ar fy nghyfer i. Dwi'n dod ata ti bore yma i ddweud sori am fy nghechod. Maddau mi please, a golcha fi'n lan. Dwi am ail gyfle ar fywyd. Heddiw dwi'n penderfynu byw i ti. Cerdda gyda fi trwy ddyddiau foes, yn enw Iesu. Amen. Bydd garafiwr Dyw trigaredd byth yn methu drwy nyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro, nes i'm rhoi fy mhen i lawr, fe gana fi am ddaioni